Fel rhiant, efallai'ch bod yn poeni bod gan eich plentyn anghenion dysgu ychwanegol. Mae Llywodraeth Cymru wedi cyflwyno cyfraith newydd i helpu plant a phobl ifanc sydd angen cefnogaeth ychwanegol i ddysgu. Bydd hwn yn caniatáu wahanol wasanaethau weithio a'i gilydd yn well i gynorthwyo'ch plentyn. Bellach bydd un cynllun dysgu sengl, sef cynllun datblygu unigol. Bydd rhieni, gofalwyr a'i plant yn cymryd rhan yn y penderfyniadau am beth fydd yn cael ei gynnwys yn y cynllun. Derbyn cefnogaeth, canllaw cam wrth gam. 1. Siarad gydag athro neu athrawes eich plentyn. Os ydych chi'n tybio fod gan eich plentyn anghenion dysgu ychwanegol, yna'r cam cyntaf ydy siarad gydag athro neu athrawes eich plentyn, neu'r cydlynydd anghenion dysgu ychwanegol. Maent wedi hyfforddi i ddarparu gwybodaeth, cyngor ac arweiniad. 2. Creu cynllun datblygu unigol a'ch gilydd. Os ydych chi ar ysgol yn gytun bod gan eich plentyn anghenion dysgu ychwanegol, bydd yr ysgol yn gweithio gyda chi a'ch plentyn i greu cynllun datblygu unigol. Mae'n bwysig eich bod yn gwneud hyn, gan mai chi sydd yn adnabod eich plentyn ora. Fel arfer, bydd cynllun datblygu unigol yn cael ei adolygu bob 12 mis neu'n gynt os angen. 3. Trafod unrhyw bryderon gyda'r ysgol neu'r awdurdod lleol. Os nad yw'r ysgol yn cytuno bod gan eich plentyn anghenion dysgu ychwanegol, neu os ydych chi'n anhapus gyda chynnwys cynllun datblygu unigol eich plentyn, y peth cyntaf dylid ei wneud yw trafod hyn gyda'r ysgol. Os ydych chi'n parhau i deimlo'n anfodlon gyda hyn, yna gallech chi ystyried siarad ar awdurdod lleol i ofyn am gyngor pellach. Os yw'r awdurdod lleol yn cytuno, yna bydd cynllun datblygu unigol yn cael ei baratoi neu ei adolygu. 4. Os ydych chi'n parhau i fod yn anfodlon, yna gallech chi gael mynediad i eiriolwr. Os yw'r awdurdod lleol yn cytuno gyda'r ysgol ac rydych chi'n anhapus o hyd, gallant eich cyfeirio at wasanaethau eiriolaeth annibynnol sydd yn cefnogi teuluoedd, plant a phobl ifanc i wneud penderfyniadau gwybodus am y camau nesaf. 5. Mae gennych chi hawl i apelio. Mae gan bob plentyn, person ifanc, rhiant a gofalwr yr hawl i apelio yn erbyn penderfyniadau at Dribiwnlys Addysg Cymru. Mae'r Dribiwnlys Addysg yn grŵp o bobl arbennig sydd yn gweithio i ymdrin ac anghytundebau. Bydd y Tribiwnlys Addysg yn penodi ffrind achos i gefnogi'ch plentyn os oes galw am hynny. Mae ffrind achos yn rhywun fydd yn cefnogi'ch plentyn trwy'r broses tribiwnlys. Am wybodaeth bellach, ymwelwch a www.llyw.cymru /rhaglen -trawsnewid -anghenion -dysgu -ychwanegol.